Dicen que la distancia es el olvido, pero yo no concibo esa razón, porque yo seguiré siendo el cautivo de los caprichos de tu corazón. Supiste esclarecer mis pensamientos, me diste la verdad que yo soñé, ahuyentaste de mí los sufrimientos en la primera noche que te vi. Hoy mi playa se viste de amargura, porque tu barca tiene que partir a buscar otros mares de locura. Cuida que no naufrague tu vivir cuando la luz del sol se esté apagando y te sientas cansada de vagar. Piensa que yo por ti estaré esperando hasta que tú decidas regresar. Supiste esclarecer mis pensamientos, me diste la verdad que yo soñé, ahuyentaste de mí los sufrimientos en la primera noche que te vi. Hoy mi playa se viste de amargura, porque tu barca tiene que partir a buscar otros mares de locura. Cuida que no naufrague tu vivir cuando la luz del sol se esté apagando y te sientas tan sola de vagar. Piensa que yo por ti estaré esperando hasta que tú decidas regresar, hasta que tú decidas regresar. Hola, ¿qué tal, amigos? Es un gusto estar de nueva cuenta en este espacio musical Sonidos del Ayer en compañía de Gustavo Buelna y Célida Ruth. Bienvenida. Así es. Esta canción que hemos aquí traído se titula La Barca, del compositor Roberto Cantoral, que ya se ha vuelto nuestro consentido, yo creo. Uno de los consentidos, sí. Sí, esta canción la compuso Roberto Cantoral en 1957, Célida. Una de tantas canciones. Una de tantas poesías que se han vuelto música a través de la historia, a través de este legado musical que se ha quedado. Pues es un honor, un placer que nos sintonicen y a través de Facebook y de YouTube puedan escuchar y deleitarse con estas melodías a través de este espacio musical Sonidos del Ayer. Así es, Elida. Muchas gracias a todos los seguidores que se han estado apuntando ahí para seguirnos y ver nuestro programa. Así es, tenemos también saludos Apúntense a nuestros más. amigos, a todos los que nos han pedido canciones. Tenemos una lista muy larga de peticiones. Claro que sí, los vamos a complacer. Saludos para Jenny, nuestra amiga que nos sintoniza, que se ha declarado fan de este espacio cultural. Muchas gracias, Jenny. Saludos a nuestro amigo Efren López. A Reina Valenzuela y muchos saludos a todos los que se dan el espacio de poder sintonizar a través de Facebook o YouTube este espacio musical Sonidos del Ayer. Así es, Elida. Muchas gracias a todos y pues esperemos que nos sigan siguiendo, valga la redundancia, ¿verdad? Así, la idea es de seguirse deleitando con la música que a través de Gustavo podemos escuchar. ¿Cuál es la siguiente melodía, Gustavo, que vas a interpretar? Fíjate, esta canción la pidió Efren por ahí. Nuestro amigo Efren, saludos. Nuestro amigo Efren, saludos. Se llama Tú me acostumbraste, de
del compositor Por ahí lo tienes. Frank Domínguez. Fran Domínguez, muy bien. Es un compositor cubano también. No les he explicado yo la forma en que toco aquí, ¿no? Rápidamente les voy a decir. Aquí tengo yo el bajo en la mano izquierda. Un piano aquí. O en su defecto, una guitarra, un órgano. Y aquí la batería. Entonces todos estamos en vivo aquí, Célida. Todo está en vivo. Es un conjunto de... Es un conjunto, yo toco el bajo con la izquierda, la introducción, el requinto, todo con la derecha. Y la batería es una caja de ritmos. Ajá. Pero todo está en vivo. Ok. ¿Sale? Vamos Adelante. con esto. Espero les guste. Tú me acostumbraste a todas esas cosas y tú me enseñaste que son maravillosas. Sutil llegaste a mí como una tentación, llenando de inquietud mi corazón. Yo no comprendía cómo se veía en tu mundo raro. Y por ti aprendí por eso me pregunto al ver que me olvidaste, ¿por qué no me enseñaste cómo se vive sin ti? Sutil llegaste a mí como una tentación, llenando de inquietud mi corazón. Yo no comprendía cómo se veía en tu mundo raro, y por ti aprendí, por eso me pregunto al ver que me olvidaste, ¿por qué no me enseñaste cómo se vive sin ti? ¿Por qué no me enseñaste cómo se vive sin ti? Excelente, Gustavo. Pues esto fue Tú me acostumbraste del cubano Frank Domínguez. Así es, esta canción, igual que todas las que hemos estado tocando aquí, interpretándoles, han sido internacionales. Han sido grabadas por muchísimos intérpretes muy famosos. Es en ese punto que quiero tocar, fíjate. Hay que hacer un espacio aquí para hablar acerca de los tríos musicales.
Obviamente que también han internacionalizado pues muchísimos temas en el gusto de la gente y que han quedado pues para el legado histórico musical. ¿Cómo surgieron los tríos aquí en México? Sabemos que sus inicios pues también vienen de los sonidos cubanos. Uno de los principales tríos o de los más famosos a los que conocemos o son icónicos ya de manera que si nos dirigimos hacia ellos sabemos que son los Panchos, ¿verdad? Los número uno, sí. Número uno. Los más representativos del trío mexicano, claro que sí, los Panchos son uno de los... En los años de 1944 aproximadamente, si no tengo mal el dato, es cuando surgen aquí en México esa musicalización a través de los tríos que se componen por tres voces, Chucho Navarro, tres el Güero instrumentos, Gil, sí, que componen inicialmente este trío de los Panchos. La instrumentación, te decía, habla de que son tres guitarras. Así es. Dos, los Panchos. Un acompañamiento, una guitarra y un requinto. Exactamente, sí. Claro que inicialmente eran guitarras y las maracas. Que se siguen usando, es cuestión de gustos en el trío, ¿no? Porque una es armonía, la otra sería el ritmo, los maracos, y el otro sería el requinto. Y en los Panchos había pues dos armonías que uno medio bajeaba con una guitarra, hacía lo que es el bajo, y la otra armonizaba y el otro requinteaba, entonces se ve completo, también se ve bonito. Bueno, aquí el requinto viene a darle un tono o otro tipo de melodía a los boleros o... Sí. Le da una identidad mexicana, digamos. Vaya, así lo nombraríamos. Así lo bautizaría yo. Como acompañarse de un trío de un requinto. Así es, sí. Que ahora pues ya sería parte ya indispensable de los... Definitivamente, de los tríos. un trío sin requinto pues no sería un trío. Sería otra cosa, ¿no? Sería una serenata con guitarras o otra cosa, ¿no? Sí. Ya viendo requinto, pues ya es un trío. Ahora sí que sí. Al trío, inclusive ahora le ponen bajo eléctrico. ¿Ah, sí? Llevan bocinas con batería y le ponen un bajo. Se ve muy bonito también, ya son muy complejo. más modernos, ¿verdad? Pues un trío más eléctrico, no es acústico, pero que se oye muy bonito también. Sí, así. Los tríos pues son considerados pues un símbolo de romanticismo, de la música romántica. Definitivamente. Y pues quien quiera llevar una serenata, quien quiera hacer un acercamiento amoroso, claro. Un trío yo creo que es una forma muy especial de demostrar muy atinada de demostrar o de expresar lo que no se puede decir a veces con palabras. Así es. A falta de palabras, una canción, ¿no? Que sea, pero una canción bella como estas que estamos tocando. Ahora, Célida, si te diste cuenta, empezamos con La Barca, que es de Roberto Cantoral, pero con requinto. Ahí no te la manejé como te lo estaba manejando en mi estilo, ¿no? Ajá. Sin perder la esencia del bolero. Sin perder la esencia del bolero. Entonces, ahorita te voy a cantar una canción muy conocida que se llama Nuestro Juramento, del compositor, por ahí tienes tú el dato. Es Benito de Jesús. Compositor puertorriqueño, que más bien fue popularizada por el compositor, intérprete ecuatoriano, Julio Jaramillo. Muy buenísimo Julio Jaramillo, ¿no? Entonces vamos a cantar. Vamos a escuchar. Vamos a escuchar Nuestro Juramento. ¿Qué les parece? Nuestro Juramento. Adelante, Gustavo. No puedo verte triste porque me matas. Tu carita de pera, mi dulce amor. Me duele tanto el llanto que tú derramas. Y vivo con la angustia de soledad.
Yo sé de lo nuestro es imposible. No quiero que la duda me haga llorar. Hemos jurado amarnos hasta la muerte. Y si los muertos aman, después de muertos amarnos más. Si tú mueres primero es su promesa. Sobre de mi cadáver dejar caer todo el llanto que brote de tu tristeza, y que todos se enteren de tu querer. Si tú mueres primero es mi promesa. Escribiré la historia de nuestro amor con toda el alma llena de sentimientos. La escribiré con sangre, con tinta sangre del corazón. Si yo muero primero es tu promesa. Sobre de mi cadáver dejar caer todo el llanto que brote de tu tristeza, y que todos se enteren de tu querer. Si tú mueres primero, yo te prometo, escribiré la historia de nuestro amor con toda el alma llena de sentimientos. La escribiré con sangre, con tinta sangre del corazón. La escribiré con sangre, con tinta sangre del corazón. Qué bonita melodía, la verdad, es nuestro juramento. ¿Sabes que ahorita que la tocabas me transportó mucho como si estuviera tocando un trío? Lo adapté en mi mente a un trío y la historia me la imaginé demasiado romántica, obviamente. Me la imaginé me fui hasta Romeo y Julieta. Ándale, sí, sí, sí. Muy hermoso el arreglo de requinto. En este caso la toqué como trío tradicional. Ah, sí. Como trío mexicano. Acompañado del requinto. Acompañado de requinto. Sí, se puede apreciar. Y un bajito aquí, sí, muy bonito. Muy bonito el arreglo que hizo Jaramillo en esta canción. Julio Jaramillo, es ecuatoriano. Muy grande también, muy grande también, que fue más que nadie quien la popularizó, más que el que siendo el compositor Benito claro. de Jesús. Fíjate que otro dato importante de los tríos, ahorita que hablábamos de los panchos, ajá. ¿De dónde surge el nombre de los panchos? Ninguno de sus integrantes llevaba el nombre Francisco ni de Pancho, pero hay un dato muy importante que como era una música mexicana, tomaron como referencia justamente a estos personajes importantes de la época de la Revolución, Pancho que Villa. era Francisco Villa, Francisco y Madero, que el otro no desconozco, pero es el popularísimo Pancho Pistolas. Pancho Pistolas. Y es de ahí donde ¿Y Pancho surge, López? Y de ahí donde ese es otro más actual. ¿Ese es de Cricri? No, pues ya es muy viejo también. Pero
No entró, yo creo, en este. No entró dentro de estos panchos, pero es icónico el nombre de los panchos. Sí, los panchos y el son- nombre Pancho Francisco impone como mucha fuerza, mucha rectitud. Y Sí, de sí, ahí sí, es cómo donde no. viene, me imagino que en ese tiempo, durante esa época pasada de la revolución, pues eran nombres muy mencionados, Muy ¿no? mencionados, claro. Muchos Eran Franciscos mencionados. héroes. Los llamaban héroes en ese tiempo, pues Francisco Villa, también Francisco I. Madero, el presidente Francisco I. que duró muy Madero. poco, pero sí, grande, ¿no? Grandes En la personajes historia. que son parte de la historia y que también pues aquí fueron involucrados dentro de los títulos Así y es. musicales. Bueno, hay una canción Ujú. que se titula Poquita Fe, Poquita fe, muy es bonita. del compositor Bobby Capó, Ujú. también es un compositor puertorriqueño, Para variar, sí, también es del corte romántico. muy romántico Esta también. canción él escribió para una actriz de la que él estaba enamorado, Ok. una actriz cubana, vedette, muy importante y muy famosa en aquellos tiempos, Ajá. y fue escrita especialmente para ella. Claro que ella pues no, como que no se rendía a sus pies con tal canción, pero dice la historia que al final la muñeca de oro llamada, esta vedette cubana, Ok. pues se rindió a estos encantos musicales y pues Poquita Fe Es una canción muy es una hermosa. canción muy hermosa y pues Vamos a tratar adelante para que nos interpretes de esta que siga hermosa siendo canción. vamos a tratar de que siga siendo hermosa, ¿no? No. Le voy a cambiar un poco de ritmo, ¿no? Pero con la esencia, Así. ¿sí? Adelante, Gustavo. Muchas gracias. Yo sé que siempre dudas de mi amor y no te culpo, que se ha quedado al fin mi pobre corazón con tan poquita fe. Yo sé fue muy grande la ilusión que en mí forjaste, para luego alcanzar desconfianza y frialdad en mi querer. Comprende que mi amor burlado fue ya tantas veces, que se ha quedado al fin mi pobre corazón con tan poquita fe. Tú tienes que ayudarme a conseguir la fe que por engaños yo perdí. Me tienes que ayudar de nuevo a amar y a perdonar. Comprende que mi amor burlado fue ya tantas veces, que se ha quedado al fin mi pobre corazón con tan poquita fe. Tú tienes que ayudarme a conseguir la fe que por engaño yo perdí. Me tienes que ayudar de nuevo a amar y a perdonar.
Excelente. Poquita fe del autor Bobby Capó, Muy bien, sí. interpretada por Gustavo Buelna para ustedes, para Así todos los es. que nos sintonizan. Esperemos les haya gustado la Y se interpretación. hayan deleitado con esta melodía como nosotros lo hacemos. Para nosotros es un placer seguir en contacto y seguir a través de este espacio, llevar esta música y un poquito de historia y anécdotas Así es. que hay detrás de cada canción, de cada autor, de cada melodía. Sí, Hay un sí, poquito hay un poquito que contar para todos. Hay una historia, ¿no? Y creo que Hay tú una y historia. yo también hemos estado aprendiendo en este caminar ¿Cómo no? Claro que sí. sobre estas historias y aparte de aprender música, pues también estamos aprendiendo, Es cultural. es 100% cultural. Cultural. Y rico La en música. en música, rico en bellas melodías, pues que es lo importante transmitir ahora a los jóvenes, a las nuevas generaciones que escuchen esta música tan hermosa, que no se caiga en el olvido y que siga vigente, ¿verdad? Así es. Pues nosotros agradecemos que nos sigan sintonizando. Mandamos saludos a todos aquellos que nos han comentado, que han sido varios los comentarios, han sido Sí, buenos muchas gracias. comentarios. Sabemos que tenemos un público muy selecto, eso sí. Claro. Los seguidores. Y Muchas gracias. los invitamos a que sigan nuestro siguiente programa, que aquí estaremos con mucho gusto para llevarles toda esta música y toda esta historia. Así es, Elida. Nos despedimos a nombre de Gustavo. ¿Y de Célida? Les damos la más cordial de las gracias. ¿Qué te parece un café? Adelante, Gustavo. Hasta la vista.